Pilih proposal. Meunyoe ka meurumpok, tamat bak luweue geutanyoe. Tamintu bak luweue neubi, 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 kèe hana neubi péng, hana woe, hana woe, tamintu lé bak luweue. Oh, meuki hana neubi, beutôi luweue. Ka meurumpok dalam kèe langsung. Nyang meunan cit, nyang talakèe inoe watèe ka trok, oh, nyang tapeugah proposal inoe, nyang ka trok keudéh u Arab, talakèe ju. Duek aju inan mustajabah doa, tameulakèe ju. Nyang keujeuet ramé ju ureueng meulakèe nyan. Lôn kalon meunoe ureueng meulakèe bak Jabal Rahmah. Nyang inong-inong geumeulakèe meunoe nyang gadis-gadis. Meulakèe, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan. Neubi jodoh keu lôn, ya Allah, nyang tampan, nyang kaya, nyang saleh." Ya, nyang dara-dara. Nyang aneuk muda lagèe lôn doa, "Ya Allah, neubi jodoh keu lôn nyang tari, nyang salihah." Nyan nyang lôn na jodoh. Nyang ka na jodoh nyang jak ngon peurumoh lagèe lôn doa. Nyan nyang jak ngon peurumoh, nyang peurumoh di sampéng nyan semua na raya. Ha, ya Allah, ya Rabbi, ya Latif, ya Sayyidi, ya Maulana, neubi ya Allah jodoh keu lôn saboh teuk. Memang ata ya Allah meusén tahan that, tapi bodi ancu that. Adak tabayeue pajak ya Allah, nitong lé pajak. Memang ya Allah, neukirém saboh teuk nyang lagak ata 2016. Nyan lakoe peurumoh meunan, di peurumoh sampéng, nyan ladé lagèe lôn peurumoh nyan. Ya Allah, neubi lakoe lôn bèk meukawen laén. Di peurumoh bèk meukawen laén, di lakoe lakèe tamah. Nyan segera duek meukeue raya-raya su meunoe, ibuda pui di. Macam-macam lah ureueng meudoa. Rupanya Nabi Allah Adam, watèe geudoa di dalam seujawa jih. Watèe di dalam seujawa, meukeudreun di meurumpok seujawa, bak teumpat meurumpok ngon seujawa nyan geuboh nan Padang Arafah. Jadi mana si haji mulai. Nah, geuboh nan Padang Arafah, meurumpok dari beukat meukeudreun ka meuplôh thôn hai dunia. Rupanya meurumpok dari. Watèe Nabi Adam meurumpok ngon seujawa, geuboh nan Padang Arafah. Hana lagu-lagu, ka lagèe nyoe, nyoe lumpuh lagu lagèe nyoe. Bak Palamon lagu, lam kama lagu, nyoe bak dakwah lagu. Akhirnya lagu peugah dah hana lom. Nah, ka peugah haba meurumpok ni, ka peugah ilong iték na, kapéng na, manok na, leumo na, keubeue na, dia dah periksa meugeureupoh. Dah, dah. Ipo inong geupeugah ilong kapai na, hotel na, ya rumoh na, ya rumoh para leubah. Rumoh bantuan ata pemerintah, bisa peugah kapai-kapai na. Dia dah mana peugah ya. Ha, aneuk nyoe dah. Ilong dah, aneuk nyoe, pas ilong. Aneuk nyoe dah, aneuk nyoe dah, aneuk. Bukan. Nabi Allah Adam. Ka lheueh udah. Kan? Nabi Adam apa, Pak? Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Nyan bak bapak Nabi Adam. Rabbana zalamna. Oh Tuhan kamoe, kamoe ka meuzalém droe, ya Allah. Wa illam taghfir lana, meunyoe hana neupeuamphon kamoe, ya Allah. Lanakunanna minal khasirin, sungguh kamoe nyoe ureueng nyang rugoe, ya Allah. Bak saboh riwayat nyang laén, Nabi Allah Adam geutamong, "Faghfir lana, ya Allah, bi barakati Muhammadin." Neupeuamphon kamoe, ya Allah, bandua ngon beureukat Muhammad. Nyan nyang aneh. Nabi Adam leumo Isa leumo Nabi Adam, Nabi Muhammad nyang terakhir. Hai. Nabi Muhammad nyang keupadum geupeugah Tuhan. Ladôm na ureueng kheun meunoe, Nabi Muhammad nyang keu-25. 25 wajéb taturi. Tapi jumlah Nabi sikati dua laksa. Ya kan? Tapi itu bagaimana pula? Sikati Nabi dua. rasa, beriman dan percaya. Ban bandum agam hana dara, mukjizat bermacam rupa. Sikat di dua laksa peuet ribèe droe Nabi. Meunyoe peuet ribèe droe Nabi, berarti Nabi Muhammad nyang keupeuet ribèe. Nabi Adam nyang pertama, Nabi Muhammad nyang keupeuet ribèe, penutup khatamin nabiyyin, la nabiyya ba'dah, tidak ada nabi sesudahnya. Berarti Nabi Muhammad akhé dekat. Nabi Adam leubeh that, tapi Nabi Adam geumeudoa, "Faghfir lana ya Allah, bi barakati Muhammadin." Neupeuampôn ya Allah ngon beureukat Muhammad. Geutanyong lé Allah Taala bak Nabi Adam, "Ya Adam, kaifa arafta wa lam akhluquhu?" Adam, pat katuri Muhammad dalam lôn peugöt? Dalam lôn peugöt Muhammad, kah ka kameudoa ngon meunan Muhammad? Geujaweueb lé Nabi Adam, "Lamma khalaqtani ya Rabbi." Bak watèe neupeugöt lôn ya Allah, fayanfukhu min ruhi. Watèe neupruh roh lôn ya Allah, wa rafa'a ra'si, lôn beuet ulèe ya Allah. Watèe geupruh roh Nabi Adam, geubeuet ulèe Nabi Adam. Ra'aitu fi qawaidil arsy, kheun Nabi Adam. Lôn kalon bak tiang arasy ya Allah. Maktuban, meutuléh bak tiang arasy. Nan pat tiang arasy? Bak langèt keudua, kita cerita betul kan? Bak langèt keudua. Nan pat langèt keudua? Dia langèt keudua. Rupanya bak tiang arasy maktuban, meutuléh bak tileng tiang arasy, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Nyan nyang meutuléh bak tiang arasy. Maka kheun Nabi Adam, "Alimtu ya Allah, niscaya aku tahu ya Allah, Muhammad itu mulia, karena setelah namamu ada namanya ya Allah. Faghfir lana ya Allah, neupeuampôn kamoe ya Allah, beureukat Muhammad." Geujaweueb lé Nabi Adam, geujaweueb lé Allah Taala, "Sadaqta ya Adam." Beutôi, beutôi gata hai Adam, beutôi. Maka geupeuamphonlah desya Nabi Adam ngon beureukat Nabi Muhammad. Nah, maka nyoe dum keistimewaan Nabi Muhammad. Maka malam nyoe sama-sama jinoe ta-amin di hai. Jinoe nyoe kon amin di awak, tapi amin dalam kitab Allah. Sama-sama dalam kitab Allah. Ya Allah, meunyoe Nabi Adam ka neupeuamphon desya, ya Allah. Meunyoe ya Allah, ngon beureukat Nabi Muhammad malam nyoe, ya Allah. Ngon beureukat Ka'bah Baitullah, beureukat Makkah Mukarramah, beureukat Madinah Munawwarah, beureukat Maulud Nabi Ibrahim, ya Allah. Beureukat dakwah kamoe peugah, kamoe teunoh, ya Allah, neupeuamphon desya, ya Allah, dan awak nyoe ureueng nyang paleng le desya, ya Allah. Nyang peurtama kamoe lakèe bak Droe, ya Allah, neupeuamphon desya khusus gata malam nyoe, ya Allah, nyang peurtama that keu tukang dakwah. Dan neupeuamphon desya ureueng deungoe dakwah, ya Allah. Nyan ureueng nyang beutôi. Beupeuamphon desya mandum panitia dakwah, ketua PHBC, mandum-mandum nyang ka hadir malam nyoe, ya Allah. Amin ya rabbal alamin. Nah, ya Allah. Awak nyang penting beupeuamphon desya, nyan tujuan dakwah. Maka hadirin yang berbahagia, itu kelebihan Nabi Muhammad, kan? Jinoe lôn peugah kelebihan geutanyoe wajéb umat Muhammad. Jinoe kelebihan umat Muhammad. Tanyoe jeuet umat Muhammad luar biasa. Sampai watèe seupôt dikheun-kheun bak kasidah, bak meulatak meunoe ikheun, jideungoe nyoe tanggong kheun, bèk na deungoe ulôn, ulôn belum meutuah ni. Meunoe ikheun. Seutia that-that Nabi Muhammad geujak cok umat dalam nuraka. Keu apui tutong hana neuingat Nabi Muhammad umat geumita. Keunan itu kan? Ha, seutia that-that Nabi Muhammad geujak cok umat dalam nuraka. Meunyoe meunan umat Muhammad, adak na adak dalam nuraka, na harapan teuh, harapan teuh. Jadi paling kurang kan ada harapan teuh. Ini itu ada. Di beda umat Nabi laén. Umat Nabi laén lheueh dalam nuraka, trok kubu, trok pintoe nuraka, habéh urusan peugah keu habéh. Jadi umat Muhammad na harapan mungkin, harapan diajak di Nabi Muhammad. Harapan dia, meunyoe meutamong, kan, meunyoe meutamong, kan. Jadi, yang hadir malam nyoe muka gembira, cerah, kan.